Роман Соло маршал Душик Махва. 31-й парламенту, 31-й на 1-й, ищиде вы тулам бэкэнде дуэл дакайкэнду, цигага вы 31-й икерст ищи больница яца вы гали чувиан тилеттеду, ак йо 31-й на 1-й керста окчушавик арвалдеду. إذا إشت برلمانتو تاق 97 года декабрь баттаха ищиде выходной дуэла праздничный день наш дуэла деятельству. Оздельно сумуала рамадачи хужур бадик диче вай адам إشتا سنتيم باقنا سافر تصدلها تدو وخشرت ويتولم باقن دين وشت سون وي قام ديغل دلول در مسوء ويوقتشاق تعمل ويشول واغر هو دال ديغل ولزين ديل دال قيشت كرستينا ويبتشاقنا ويقومنا ظلم دولتي دال ويتولم باقرتن قدا يقشو خن خز بيرتاح ماشرت خز غوش غيل قوق يق ويلوين دال